Selamat malam begulai baru betemu enggau aku DJ Bu diatu kitai mai dui ko orang ke udah tebilang ba dunya betanam tupi ba program betanam tupi diatu aku aaa kitai bekelala dulu dulu enggau seduai ah sepiak kanan aku sapa nama nuan unggal? Aaa nama aku Engkeratong. Unggal Engkeratong. Nuan? Nama aku Geruntang. Geruntang ok nyadi aku ka nanya Aaa unggal ngeratur dulu. Ya. Sebedau nuan mujur dalam pengawa nuan suba, nama utai ke terubah ditanam nuan? Aaa sema lemai ngagai bala peninga, ngagai bala orang ke enda ninga ga enggau enda meda, enggau enda meda. Jadi nama aku Ngeratung, aku salah siku ari orang ke udah kira berjaya lah sukses aaa mula-mula suba aaa aku tu aaa nanam rumput semalu. Okey. Ya. Tanam-tanam ku tadi, masalah tadi rumput nya Kalu malu. Kalu malu. Malu. Oh. Udah tadi jual ku tadi enggau orang, orang kami tadi malu ga orang tadi laban malu ke iya. Oh. Malu. Jadi tadi rugi ku. Rugi? Rugi ku. Bah, nama kebuah tau nyebut tu rugi? Aaa rugi nya kira ku rugi dalam enti nitih mata duit kita lah. Oh. Aku rugi dalam 99 sen, sembilan sen. 99 sen, sembilan sembilan sen. Ya. Laban Nama kebuah? Nama kebuah tadi iya malu. Bedau agi ditupi ku suba agi inang bedau di di packing ku tauka dibungkus ku deh enda iya malu. Udah ku mungkus nya iya malu. Jadi rugi iya. Jadi diatu aku enda nanam nya agi diatu aku nanam lalang. Rumput lalang. Nama kebuah nuan diatu nanam lalang? Jadi kebuah tadi nyamai ngintu te nya. Nyamai adai pedis. Nuan ke dani laun ke tumu nya tepelai nuan empu enda mabuk ke apa pun enda meda iya tetap tumbuh. Tumbuh. Iya sigi nyadi bala lebat. Lebat mamat. Bisi beguna ke baja apa semua? Uhh nadai. Iya enda perlu baja iya lak ke nya aja. Lak ke nya. Kala orang nganu aku eh sanu nama ne te nginang lalang nama lalang ne nya lebat kalu nya deh tu lalu enda peda rumah ne tinggi meh lalang. Aaa nya kita enda nemu. Tu guna ti tu tanam tu. Ku kaya sega lalang nya ti ku enggai meda sida iya. Lak ku orang anu ku iko alah selalu nya ngi lepas tu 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 lak ku rumah tinggi baka rumah antu. Tang iya empu baja nya mai ku bala nya baja nya mai. Nya baja iya kitai empu. Aaa iya empu iya empu prinsip senang aja. Aaa anang rajin kelalah tu tu. Aaa ya ya buruk siku ko bangka nama orang deh. Enda perlu nama nama nadai perlu baja nya mai nginang ti nya. Diatu aku nanya nuan sigi ga soalan. Diatu kini ke nuan tuju nuan nganjung lalang nya diatu? Lalang nya diatu beguna tadi bisi mayuh menua ngagai menua Fiji nemu ni menua Fiji enda tau Australia jadi diatu laban sida din sida ke orang bala penari deh bala sida laki tu sigi enda daun utai lalang nya lalang ba din nadai entu manah enda kualiti jadi lalang ku manah nya kena sida ngaga kain tauka kena sida ngepan sekali ngorder Sampai ke 30 container. 30 Ya, container. container nya container tapau. Oh ya ya. Container tapau. Oh kitai nyimpan asi. Ah ya ya, bukan container ke besai lori. Oh. Nah tadi ngagai Hawaii ku sing ngayung ga. Hawaii bisi ga? Bisi laban sida kena ngaga atap rumah sida Oh, deh. Ah atap rumah. Ya. Nya tadi nyamai murah uhh nyamai diintu iya murah enggau iya kualiti. Ah nadai macam-macam. Ya tu uhh dalam udah Udah nuan bejual nganjung eksport nyau ke menua luar ken, berapa untung nuan dalam sehari, sebulan tauka setaun? Iya enda ngena hari, ngena jam. Ngena jam, berapa sejam? Sekali ku nganjung sigi container nya tadi, aku untung dalam 450 pound sterling. Hau. Untung. Bedau agi aku nganjung sigi kutak. Kutak. 800. 800. Ya. Euro pun eh. Ya euro euro. Okey okey. Ha nya meh tadi. Ha jadi ha nanya tu guna lah. Okey terima kasih Wang Ya, Katong sama. ditu aku Sama. ka nanya unggal geruntak. Geruntang. Au geruntang sorry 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 sorry. Unggal geruntang. Paki pala DJ. Dah gambar. Ah, nama Buat baka buat raja. ah, sebedau nuan mansang baka ke ditu nama utai ke terubah ditupi nuan suba tauka ditanam nuan? Suba Enda, aku ukai betanam. Ah okey okey. Aku betupi. Oh betupi. Iya betanam. Oh ya ya. Nama utai tupi tu? Aku bepun ari aku nupi siku semut. Semut? Hmm semut. Nama kebuah nuan tau nupi semut nya suba? Semut nya suba laban aku meda. Ba YouTube nya. Au, ba YouTube. Orang ba Rusia. Au. Ka makai dagin semut. Okey. Ka makai dagin semut ah. Makai dagin semut. Oh. Dagin aja, kulit ka ka nyingkir kulit ka. Bisi proses ah. Au. Sekilo dagin semut 400 lebih. Oh. Mar amat mar. 400 lebih duit kitai lah. Ah duit kitai. Kira mar. Ah enti sekilo semut nya. Ang tadi semut tadi. Mayuh aku tupi. Ah. Mayuh ni penyampau iya. Sigi enda datai sekilo dagin nya. Enda datai sekilo. Enda datai sekilo. Pedih meh ati aku. Oh. Nya badu aku nupi semut. Oh, badu nuan nupi semut diatu. Nama ditupi nuan agi? Diatu aku nupi cicak ja. Cicak? Cicak. Okey, nama kebuah nuan nupi cicak? Cicak, dagin cicak berega agi. Berega? Ha, berega agi. Oh. Laban Ini nuan sida eksport eh? Aku eksport ngagai Vietnam, oh. Thailand enggau oh. Cambodia. Cambodia. Kamboja, Kamboja. Oh, ya, ya, Kamboja. Sida didin begunaka dagin ticak. Mar agi dagin ticak. Mar lah. Ha, sekilo ka nyebut duit kitai bisi dalam 500 lebih. Oh. Ha, 500 lebih. Udah Kena sida ai nama? Kena sida nama? Kena sida ngaga sate. Oh, sate ticak. Sate ticak. Okey. Nyamai ko sida. Oh, gempak neh. Gempak. Udah yang tadi bisi siku siku ticak ku nya. Oh. Uh, pengabis lama ditupi aku. Ya ya. Sayau ku meda. Baik ku tinduk, baka ku nupi mayau, oh. nupi uduk. Ya ya. Jinak mai. Jinak. Lebuh ku ka nyual nya tadi, jam ku ka nyual nya. Nemu nyabak deh. Nemu nyabak. Nah, nemu nyabak ticak. Ambi ku baru. Oh. Tupi ku ajar ku. Lalu bepun ari nya aku nung ngiga cikgu. Cikgu. Cikgu kena ngasuh ticak nya tuition. Oh. Nah. Bisi sekula lah. Sekula rau. Oh. Okey okey. Sekula mula-mula sekula ba ba rumah ah. Ah ya. Udah nya diatu dah mujur lah. Udah mujur. Udah mujur laban cicak tadi udah gawa dah nyadi lawyer. Oh. Nyadi lawyer oh. Enti baka kitai bejaku ah. Ah. Utai betul lah. Ah. Nemu nyawa ti ah. Ya kah? Oh, amat. Ah. Udah nya tadi terbaru tadi aku bulih offer. Oh. Ari uh, kini madah developer ba US din lah. Oh ya ya ya. Sida ngiga aku ngiga cicak ngicak aku. Ah. Laban baru-baru tu tadi, daun tu lama uh, sebedau covid tadi. Oh. Aku ngasuh ticak aku nya semua pergi gym. Gym? Oh, angkat berat nya. Oh. Ngasuh tubuh tubuh sintal isi. Oh, ya ya. Legi-legi bukannya oh. gamal lah. Oh. Aku post ku dalam YouTube. Oh. Ticak tadi ulih ngetan siling, ngetan dinding. Jadi ba US sida developer din berminat. Oh. Laban mayuh bangunan tinggi dah. Oh, ya ya ya. Uh, jadi dah ngambi ngambi ticak order import ticak eh ticak ari aku lah. Oh. Ngeksport ngagai sida lah. Ya. Ticak beguna ke ticak ti kena ngetan siling, dinding. Dalam sehari nuan eksport berapa? Uh, enti ticak, ticak baka ni tu. Uh, ticak ke uh, ticak lawyer ka ticak uh, ticak ngetan dinding. Eh ya, ke ngetan ke dinding. Uh, aku bepun ticak lawyer, ticak uh. lawyer tu tadi um, dia empu mata duit dah, siku uh. aja. Uh. Siku nyebut bepuluh ribu. Aku nyual siku. Iya ke ngetan dinding tauka siling tadi nya murah mimit. Murah. Tang peminta ne mayuh. Ya. Laban nya kerja shift. Enda tau ditinggal siling enda tau tinggal dinding. Beganti sida. Udah siku siku udah siku siku tinca tadi. Nya tadi. Okey. Okey baka nya bala pingah. Nyadi kitai legi betemu baru berandau baru enggau seduai ah. Ka diatu kami tiga ninggalka kita enggau sigi lagu. Atuk pengujung nya dah tu nah. Oh, ya, ya. Ya. Laban apa nama aku tu begaut ngi ke ticak aku tadi. Ya. Ada orang ngambi pulai tuition lah. Oh. Tu pundang nya lama. Lama. Laban ku nanti sapi tu order ku datai. Ya. Itu tanya orang baru bisi Oh. sigi baru. Kada gaga. Kada tupi. Oh. Jaku jaku lalau lah Ya. tu lagi ah. Lagi. Jaku lalau dah ya. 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 Begaut dah aku tu. Oh. Ambil lagu dah. DJ DJ. Oi. Lagu ambil. Ah, lagu ambil. Okey. Selamat betemu baru enggau bala kita semua bala peninga. Nyadi kitai ah berandau baru enggau seduai anggal unggal Geratung. Geratung. Geratung enggau unggal Geruntang. Geruntang. Okey, aku ka nanya nuan ga unggal Ya. Geratung. Ya. Uh, diatu nuan udah mujur dalam pengawa betanam, betanam nya nanam lalang. Nama agi utai ka ditanam nuan pengudah tu? Aaa udah tu aaa aku ukai nya aja ku enda ku enda nanam agi. Nanam agi nanam lah. Nyadi ke baru tu ila projek aku aku ka nginang sapi. Ka nginang sapi. Ya laban aaa ku tadi aaa request tauka permintaan aaa sapi deh. Bukai daging sapi. Sapi nya dagin nya ari guna aku. Aku ka idup laban ku guna ke tai iya. Oh tai iya. Nama kebuah nuan guna tai? Guna tai laban sida menua India, Afrika laban kena sida ngelipa dinding rumah deh. Oh pia. Tai sapi. Jadi permintaan mayuh. Laban sapi ba din enda baka sihat sapi aku. Laban sapi ku ngirup fern leaf. Tusu ari New Zealand. Oh ya ya. Okey. Tadi sida ku diberi ku makai buang kala. Jadi lemi ya empu nya deh isi ya tusu beri gulai ku enggau bawang putih bawang nya bawang burak tadi jadi empu tusu enggau empu tai nya cukup manah lah uhh gulai ku mit enggau semin tepung semin jadi nya tadi utai ulih nyadi kenu tadi kena ngelipar kena nyadi ke semin nyadi ke semin ya bukai semin kena ngelipar ke semin gam jadi diatu sida Uganda, Congo, India, Sri Lanka udah ngorder ti nya deh. Okey. Aaa sida empu ketu sida nya ketuai sida datai nya aaa iya madah au ti ulih aaa anjung dulu sehari tu kemari dah datai sapi tai sapi nya. Kemudian nadai masalah sehari tu ku nganjung ila dah datai eh sehari tu ku nganjung kengsana dah datai menua sida iya. Gaga aja au iya. Oh pia okey okey. Nyadi jak terima kasih unggang ketung jako lalau nuan ngagai peminat ba luar dia. Nyadi peransang ko ngagai kita bala nembiak rebak baru ke rebak tengah ke rebak tuai ke rebak ke udah lanjut umur ga udah pinchin lah udah ngambi PF nyadi tu tadi ti nadai pengawa nyamai uji titih chara aku bisi post ku ba youtube enggau bisi iya jual ku buku tadi pasal kini cha chara nginang lalang ya nupi lalang ya nyamai enda perlu belanja mayuh asal bisi tanah la ka aja lalang iya tumbuh tumbuh peninggi ni la orang nganu tama kiba pansut kanan tama ari mulut pansut ari burit nya sigi pedis kitai laban kitai tu ke nyadi orang berjaya dalam idup kitai mesti enchuba utai ke enda kala gaga orang utai enda guna nya lah utai paling bar jadi untuk kita ba luar din anang memalu lah nginang ke anang ngenu meda rumah orang lalang tinggi orang nya da nitih ajar aku nya nya orang ke berjaya nya. Terima kasih. Okey, terima kasih wang Katong. Ya. Leban udah meri uh, jako lalau tauka jako perencan yeah. tu kitai ka nanya unggal uh, sapa tadi unggal? Geruntang. Geruntang. Ah. Ka enda enda ingat ke nama nuan. Babu. Okey. Ah. Jadi tu udah tu ila nama utai dirancang nuan ka ditupik nuan. Uh, diatu aku benung merancang Laban aku udah ngadu research cukup kena kajian ku orang madah deh. Ya ya ya. Teperinci tu. Teperinci pang. Tang diatu siti lagi lagi minta ku duit ku menda untu umbas. Enti dah umbas ila aku ka deka ngadu uhh University Harvard. Kena nama nya? Kena ngajar bala cicak masuk universiti. Laban aku meda potensi cicak ku topik aku ke di dieksport ku nya. Mayuh mai potensi. Bisi sekeda nemu nemu nginti. Nemu nginti? Mai rod kena casting ah. Wow! Amazing munyi Ya mai. Ya. Nya meh tadi aku ka enti bisi duit chukup ila buka universiti cicak. Jaku lalau ku nuju Jaku pesan peransang. Peransang nuju bala nembiak ke rebak rebak baru kitai anang takut uhh anang takut anang ke ni madah Anang rawan. Rawan ati okey anang rawan ati deka nguji nupi enti kita takut nupi sida gerinang sida buntak sida lipan enda kala nya uhh nupi ke senang mih lukung. Achin nya ti. Bisi nembiak siku student aku dah baruh ari aku diajar aku kemari lukung tadi nemu mali lima taun iya nginang ulih jadi motosikal. Tu iya ka ngetan sepuluh taun enda agi ngasuh uhh lukung tadi mali jadi kereta Ferrari. Okey. Terima kasih unggal. Luntang enggau Ngang Katung laban udah meri jaku lalau, jaku penemu, jaku peransang ngagai kitai peminat ba luar dia. Nyadi enggau tu naka tu aja. kita begulai enggau aku DJ Bu ba program betanam betupi. Tu udah nya tadi siku ira ke nambah cicak. Si cicak paling berjaya diatu cicak man. Cicak man. Udah belakon. Udah belakon ya amai amai. Cicak man. Nyadi diatu kitai sebedau kitai beserara aku sebagai DJ Bu ninggalka kita enggau lagu malam tu. Selamat malam kitai beperindang enggau lagu bukai. Kai lelak meh kena interview neh. Kenyang lagu.